Bagaimana tahap perkembangan anak usia 7-8 tahun? What is the developmental stage of children aged 7 till 8 years? Salah satu peningkatan fungsi kognitif yang dimiliki anak usia 7-8 tahun adalah dapat berbicara lebih baik dengan kosakata yang lebih banyak. Selain itu, kemampuan fisik juga semakin baik. Hal ini membuat anak dapat melakukan berbagai gerakan rumit termasuk saat olahraga atau menari. Maka penting bagi orang tua untuk mendorong aktivitas fisik si kecil. One of the improvement in cognitive function that children aged 7 till 8 years have is able to speak better with more vocabulary. In addition, physical abilities are also getting better. This allows the child to perform a variety of complex movements, including during sports or dancing. So it is important for parents to encourage physical activity to their little ones. Pada rentang usia 7-8 tahun, pertumbuhan anak dan meningkatnya kemampuan dalam berbagai aspek sudah sangat berkembang pesat. Mulai dari peningkatan tinggi badan, berat badan, kemampuan fisik, hingga kemampuan sosialnya. Selain itu, si kecil juga sudah masuk sekolah dasar. Emosinya pun semakin matang dibanding saat masih balita. Marilah kita cermati pertumbuhan dan perkembangan anak di rentang usia 7-8 tahun. In the age range of 7 till 8 years, children's growth and increasing abilities in various aspects have developed very rapidly. Starting from the increase in height, weight, physical abilities to social abilities. In addition, the little one has also entered elementary school. His emotions are even more mature than when he was a toddler. Let's look at the growth and development of children in the age range of 7 till 8 years. Yang pertama untuk anak 7 tahun. Berikut beberapa perubahan yang dapat dilihat pada fisik usia 7 tahun, antara lain, for children 7 years. Here are some changes that can be seen in children age 7 years, including 1. Tinggi dan berat badan. Dilansir dari Centers of Disease Control and Prevention, pada usia ini tinggi badan anak normal berada di kisaran 122 cm, sementara berat badan yang ideal adalah 23 kg, baik untuk anak perempuan maupun laki-laki. 1. Height and weight. Reported from the Centers for Disease Control and Prevention, at the age a normal child's height is in the range of 122 cm, while the ideal weight is 23 kilograms for both girls and boys. 2. Kemampuan fisik. Anak usia 7 tahun kemampuan motoriknya sudah semakin baik. Di usia ini anak-anak juga akan mengembangkan koordinasi dan keseimbangan yang lebih baik. Misalnya, senam, menari, naik sepeda roda 2, hingga peningkatan keterampilan dalam melakukan pekerjaan rumah sederhana seperti merapikan tempat tidur dan mainannya. Semakin aktif anak, maka semakin cepat pula pertumbuhan motoriknya. 2. Physical ability. Skill of children at the age of 7 years old are getting better. At this age, children will also develop better coordination and balance. For example, gymnastics, dancing, riding a two-wheels bicycle, to improving skill in doing simple housework, such as making the bed and toys. The more active child will be the faster his motor growth. 3. Kemampuan kognitif. Anak mampu berbicara lebih baik dengan kosakata yang lebih banyak, dapat mengikuti serangkaian perintah yang panjang dan rumit, mulai mengerti bahwa kata tertentu memiliki banyak arti, sehingga membantu mereka untuk memahami lelucon dan permainan kata, mengerti konsep penggunaan angka dalam matematika, dapat menunjukkan waktu bila ditanya, dapat menyebutkan 3 angka berurutan secara mundur. 3. Cognitive ability. Children are able to speak better with more vocabulary. They can follow along and complex set of commands, begin to understand that certain words have multiple meanings, thus helping them to understand jokes and puns.
Understand the concept of using numbers in mathematics. Can show time when asked. Can say 3 consecutive numbers backward. 4. Kemampuan sosial. Anak usia 7 tahun masih suka bermain bersama teman-teman sebayanya. Tapi, si kecil juga mulai menikmati menghabiskan lebih banyak waktu sendirian, misalnya membaca buku. Selain itu, mereka juga lebih peduli dengan pendapat dan pemikiran orang lain, mengembangkan rasa empati yang lebih kuat, dan mampu menempatkan diri mereka pada posisi orang lain dalam mengatasi konflik. Meski begitu, perasaan terluka akibat pertengkaran masih bisa terjadi di usia ini. 4. Social skills. Children aged 7 years still like to play with their peers, but your little one is also starting to enjoy spending more time alone. For example, reading a book. In addition, they also begin to care more about the opinion and thoughts of others, develop a sense of empathy, feeling stronger and able to put themselves in the shoes of others in dealing with conflict. Even so, feeling of hurt from fighting can still occur at this age. Lalu, anak usia 8 tahun. Berikut ini beberapa tumbuh kembang yang dialami anak usia 8 tahun, antara lain children age 8 years. The following are some of the growth and development experienced by children age 8 years. Among them are 1. Tinggi dan berat badan menginjak usia 8 tahun, anak laki-laki umumnya memiliki tinggi badan 127 cm dengan berat badan 25,4 kg. Sedangkan untuk anak perempuan, tinggi rata-rata sama dengan anak laki-laki, tapi berat badannya 26,3 kg. 1. Height and weight. At the age of 8 years, boys generally have a height of 127 cm with a weight of 25.4 kg, while for girls, the average height is the same as boys, but the weight is 26.3 kg. Yang kedua, kemampuan fisik. Perkembangan fisik anak usia 8 tahun lebih menonjol pada penyempurnaan keterampilan motorik, koordinasi, dan kontrol otot. Mereka mulai terlihat layaknya anak sudah besar yang akan mengalami pubertas di beberapa tahun kemudian. Maka, penting bagi orang tua untuk mendorong aktivitas fisik si kecil. Pasalnya, peningkatan keterampilan motorik membuat anak sudah dapat melakukan banyak gerakan yang membantu mereka seperti berolahraga atau bermain musik. 2. Physical ability. Physical development of children aged 8 years is more prominent in improving motor skills, coordination, and muscle control. They start to look like grown children who will experience puberty a few years later. So, it is important for parents to encourage their little ones' physical activity. The reason is that increasing motor skills makes children able to do many movements that help them, like exercising or playing music. 3. Kemampuan kognitif. Anak usia 8 tahun sangat cepat mengembangkan kosakata dan dapat mempelajari hingga 3.000 kata baru. Selain itu, mereka juga mulai paham tentang uang baik secara konseptual maupun harafiah, seperti kegunaan uang sebagai alat pembayaran. Namun kemampuan berpikirnya dipengaruhi oleh emosi. Kemungkinan mereka mengalami kesulitan untuk fokus ketika mereka sedang khawatir atau cemas akan sesuatu hal. Di samping itu, anak usia 8 tahun memiliki pemahaman yang lebih baik terkait waktu. Misalnya, tanggal, kombinasi antara hari dan bulan secara berurutan. 3. Cognitive ability. The vocabulary at 8 years old develop very quickly and can learn up to 3,000 new words. In addition, they also began to understand money, both conceptually and literally, like the use of money as a means of payment. But the ability to think is influenced by emotions. They may have difficulty of focusing when they are worried or anxious about something. Besides that, children aged 8 years have a better understanding of time. For example, the date is combination of days and months in a row. 4. Kemampuan sosial. Usia 8 tahun merupakan fase perkembangan di mana banyak anak senang menjadi bagian dari kelompok sosial. Secara umum, anak menikmati sekolah dan mulai menghargai hubungan pertemanan. Mulai terlihat lebih percaya diri, terutama ketika mereka mengungkapkan pendapat tentang hal di sekitar mereka. 4. Social skills.
in the age of 8 years is a developmental phase where many children enjoy being part of a social group. In general, children enjoy school and begin to value friendship, starting to look more confident especially when they express opinion about things around them. Perlu diketahui bahwa usia 8 tahun adalah momen di mana anak-anak sudah mulai menunjukkan kemandiriannya. Salah satu contoh adalah keinginan untuk menginap di rumah teman. Meskipun begitu, sebagian dari mereka umumnya akan meminta dijemput kembali untuk pulang, sebab banyak anak masih terikat dengan orang tuanya. Hal tersebut membuat mereka belum benar-benar siap secara emosional untuk pergi dari rumah meskipun mereka sudah sangat menginginkannya. Please know that the age of 8 years is a moment where children have started to show their independence. One example is the desire to stay at friend's house. Even so, some of them will generally ask to be picked up back home because many children are still attached to their parents. This makes them not really emotionally ready to leave home, even though they really want to. Demikianlah informasi terkait perkembangan anak usia 7-8 tahun berdasarkan beberapa faktor seperti tinggi dan berat badan, kemampuan kognitif, fisik, hingga sosial. Apabila ditemukan keganjalan pada perkembangan anak, segeralah bawa anak untuk konsultasi ke dokter atau tenaga ahli agar dapat mengetahui secara pasti perkembangan anak normal atau butuh penanganan. That is information regarding the development of children aged 7 till 8 years old based on several factors such as height and weight, cognitive, physical, and social abilities. If a problem is found in the child's development, immediately take the child for consultation with a doctor or expert so that we can know for sure that the child's development is normal or needs treatment. Informasi ini dikutip dari tulisan Halodoc. This information is quoted from the writing of Halodoc. Thank you for watching. Jangan lupa buat subscribe. Wassalamualaikum.